কে এছে সংবাদমেল। বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ তথা কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ বৰ্ধিত কৰ্ণৰ নামত ৰাইজৰ সুৰক্ষা হ'বনে? কে এছেৰ প্ৰশ্ন অসম চৰকাৰলৈ। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আঞ্চলিক দল এ এছ টি চিৰ বৰ্ধিত সভা, অনাগত পৰিষদীয় নিৰ্বাচনৰ আগে আগে দলীয় স্থিতি প্ৰদৰ্শন। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ নিকটৱৰ্তী কাৰ্বি আংলঙত বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ তথা ইক' চেনচিটিভ জ'ন স্থাপনৰ ঘোষণাত স্থানীয় ৰাইজৰ সৰিছে চকুৰ টোপনি। কিয়নো ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান বৰ্ধিতকৰণ আৰু বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ তথা ইক' চেনচিটিভ জ'ন স্থাপন কৰিবলৈ গৈ চৰকাৰে শ শ বছৰ ধৰি উক্ত অঞ্চলৰ লোকসকলক উঠিবলৈ দিয়া কাৰ্যত অসন্তুষ্ট হৈছে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা। এই সংক্ৰান্তত এক সংবাদমেল আয়োজন কৰি সংবাদমেলখনৰ জৰিয়তে চিমৈন ৰংফাৰ নেতৃত্বাধীন কে এছে অসম চৰকাৰলৈ পোনপটীয়া প্ৰশ্ন তুলি মন্তব্য কৰে যে উক্ত জ'নৰ ঘোষণা কৰিবলৈ গৈ অসম চৰকাৰে স্থানীয় ৰাইজক উঠি যাবলৈ বা উক্ত অঞ্চলত ঘৰ দুৱাৰ সাজিলেও অস্থায়ীভাৱেহে অৰ্থাৎ বাঁহ খেৰৰ ঘৰহে বনাব পৰা কথাত কে এছে অলপো আশ্বস্ত নহয়। আৰু এনে কৰিবলৈ গৈ ৰাজ্য চৰকাৰে বছৰ বছৰ ধৰি নিগাজিকৈ বসবাস কৰি অহা স্থানীয় লোকৰ জীৱন সুৰক্ষা দিব পাৰিব নেকি? দৈনন্দিন জীৱন যাপনত একো অসুবিধা নহয় নেকি বুলিও কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদীয় চৰকাৰলৈও প্ৰশ্ন তোলে কে এছে সভাপতি চিমৈন ৰংফাৰে। Si ka-declare lo putangte lake 10 kilometer radius doji. Si 10 kilometer putangte lake hala National Highway pen puan lake up to Borpung, Tarapung, Langlokso lake nanglerok. Halabangso area jitu eco sensitive zone kedo non kapuri adim along abangke komantu ajut pen hadak ke kedo akhei atum do, dak Karbi tame do lapen akaprek akhei atum dak haladak do. Tangte laso eco sensitive zone declare lo pulotangte haladak kedo arat atum sungji ma sungse? Haladak kedo arat atum sai chutuki longji ma longle? Haladak kedo arat atum bari bithung chepangcholai ma cholong, mane long ma longle? Lahai a-question do. Penang an atum angho pen kepupo eco sensitive zone si dolo pulotangte hadak ke dolonglelo tangho. Ehem ari chikim longlo tangho. Ba pulo ma chek ahem ke chikim long tame concrete ahem ke chikim longlo tangho. Lasonsi kaprek jam angho pen, kaprek jam along pen akaprek akaprek alam si keklang. Sitame authentic alam nelitum pini arni ta longlelang. Lasi nelitum pherangke amei kepha abangke nelitum Assam asorkar aphan kachiningri do, labangke lahenlo, je nanglitum labangso eco sensitive zone semarlo putangte haladak kedo akhei bari atum aphan ko-an ni ningkan 400 pen kedo atum aphan pasungji ma pasungse? Pasungse pulotangte nelitum kipudunji athai ave. Tame jongsi alangtum a-rights aphan dongthip pensi Assam a-government atum Karbi Anglong alongle kithiji bor-i la kendu aphan keparengji pu amen pen pulotangte nelitum ahin pen abangke chedonlo tekpedetji. Atheke eco sensitive zone lapu la park pen apar aphansi latum importance kipi. Tame jitu la Kaziranga National Park adung arai along abangke bahari bahari asa bagan do. Hadak abangke famous pik, penang an atum ta dam puri hadak si kedam dam puri ma Borgos. Di, lapen kaprek kaprek hadak a-resort do, penang an arleng thiding non ahem ke chikim tame do. Putangte halatum aphan abangke pachikim long. Tame ningkan 400 pen kedo atum aphan abangke thur nangji, plung nangji putangte labangke chokchedetji pusi itum kematha. Labangso aputhak pen Assam government pen chingvaisi isi tripartite talks, Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council lapen ladak kedo intellectual atum aphan mate hamphang asong atum aphan hang pen isi a-discussion van pen ladak mesen a-result nangvanpiji pu neli kedo. Athema 2018 aningkan tame alangtum pen kechak pon tu je labangso eco sensitive zone pen abangke ilitum aphan thang akanhok aveji pusi alangtum neli kedo pusi. Itum ning kethe pen si alangphan choningri lo, non apor abangke prapjin pen labangso aputhak isi rat along vaidak alam kelongji aphan transparency kedo pen, pulo isi clarity kelongji aphan abangke dak tripartite talks do nangpo. Laso ateng pensi monsam abangke doji pusi itum. News Desk Report, KAT News. ক্ৰমে ক্ৰমে চমু চাপি আহিছে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদীয় সাধাৰণ নিৰ্বাচন। পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ৰাজনৈতিক দল সংগঠনৰ নেতা কৰ্মীয়ে নিজ দলক বিজয় দিয়াৰ ক্ষেত্ৰত উঠি পৰি লাগিছে। এই ক্ষেত্ৰত পিছ পৰি ৰোৱা নাই আঞ্চলিক দল ASDC। একালৰ শক্তিশালী আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক দল ASDC বিগত কেইবাটাও দশক জনগণৰ মনত স্থায়ী প্ৰভাৱ তথা সমৰ্থন আদায় কৰিব নোৱাৰি নিৰ্বাচনসমূহত বিফলতাৰ মুখ দেখিবলগীয়া হৈ আহিছে। তৎসত্ত্বেও দলটোৰ নেতৃত্ব হেৰুওৱা খ্যাতি তথা শক্তি পুনৰ ঘূৰাই অনাত প্ৰচেষ্টা অব্যাহত আছে। অনাগত পৰিষদীয় নিৰ্বাচনত এঘৰী যুঁজি নিজৰ স্থিতি প্ৰদৰ্শনেৰে ৰাইজৰ আস্থাভাজন হোৱাৰ বাবে তথা নিৰ্বাচন বিজয়ৰ বাবে ৰাজনৈতিক ৰণনীতিৰ সন্দৰ্ভত আলোচনা বিলোচনা কৰিবলৈ বৃহস্পতিবাৰে দলীয় কাৰ্যালয়ত আয়োজন হয় বৰ্ধিত সভা। ASDC নেতা ৰাকেশ তেৰণৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত বৰ্ধিত সভাখনত দলীয় সভাপতি চন্দ্ৰকান্ত তেৰাঙে মুখ্য অতিথি হিচাপে উপস্থিত থাকে। উল্লেখ্য, বৰ্ধিত সভাখনত সভাপতিদ্বয় বিদ্যা সিং ক্ৰ' আৰু প্ৰমীলা বেপী, KSA Maniram তেৰণ, কাপুই তেৰণপি প্ৰমুখ্য দলীয় বিশিষ্ট নেতা তথা কৰ্মকৰ্তাই অংশগ্ৰহণ কৰে। Non election tebok hetlo, council election. Labangso longthom tame kosonsi kachepahai thekji ma. Labangso alam chingvai ponlo. Aber a level grassroot pen ta nelitum non report enbomlo. Lapen ke isi alam abangke, song kosonsi kapangtang thekji ma. Ke song jongsi ingtangte pulote election ta haihedet ding. Lapen ASDC atum haihedet abangke, labangso autonomous state movement abangke ingtangtedet. Lasi lahai kadokave kamatha pensi pini Diphu angkang amei extended laso meeting phalo. Lasi ASDC atum pen kali, KNC atum ta do, lapen Karbi Students Association atum ta, la Diphu District Committee atum pini nangchetongdunlo. Sir, la District Committee la kaprek kaprek atarik, seta Bokajan District ta do-etlo, lapen ke Bokolia District ta do-etlo, lapen Hamren ta do-etlo, lapen Diphu pini dolo, lapen Kaziranga District Committee ta do-etlo. ASDC a functionaries atum hedi, la booth committee atum ta do, lapen ke branch committee atum ta do, CC committee ta do, lahai atumsi elong along pen bangphli bangpho lasonsi nangchetongdun. Kacheparai pen ke mo pen neli thanlo ke, somni alam isi abangke, anuttin abangphutin tame, la non council election do aphrangpo labangso ke kachepahai aphan kam klem nangpo. Lapen group pen. Lapen song ta lasonsi kapangtang ponji aphan ha grassroot level along ta pangtang pon nangpo pu lahai si cheparai lo he. Chingvai ta chingvai ponlo, cheparai ta cheparai lo. APHLC aphan ta request lo he, choningri lo he, klem rappet nang. Seta latum abangke kroikre. Lasi kroikre ta pon nelitum ta thangta choningri thedet lo he. Lasi Congress atum abangke non chingki bomlo. Kekroi angring asonsi dolo, nelitum negotiation abangke under process. Alliance with Congress abangke. News Desk Report, KAT News. Kaziranga ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান তথা বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ এলেকা পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙলৈ চৰকাৰ বৰ্ধিতকৰণ সিদ্ধান্তত তীব্ৰ প্ৰতিবাদ অব্যাহত। Kaziranga National Park Protest Committee Rongbongbuwe শাখা কমিটিয়ে এই সন্দৰ্ভত আয়োজিত এক সংবাদমেলৰ জৰিয়তে চৰকাৰৰ সিদ্ধান্তৰ প্ৰতি তীব্ৰ প্ৰতিবাদ আৰু অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰে। কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান কাৰ্বি আংলঙলৈ বৰ্ধিতকৰণ আৰু বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ এলেকা বৃদ্ধি কৰিলে কাজিৰঙাৰ নিকটৱৰ্তী গাঁওসমূহৰ ৰাইজৰ তীব্ৰ সমস্যাৰ মাজত দিন অতিবাহিত কৰিবলগীয়া হ'ব। এনে পৰিস্থিতিত বৃহত্তৰ অঞ্চলটোৰ জনগণৰ স্বাৰ্থৰ কথা চিন্তা কৰি Kaziranga National Park Protest Committee Rongbongbuwe শাখা কমিটিয়ে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰে। বিশিষ্ট সমাজকৰ্মী হুনুক তেৰাঙৰ নেতৃত্বত অনুষ্ঠিত সংবাদমেলখনত কাজিৰঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যান তথা বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ এলেকা পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙলৈ চৰকাৰৰ বৰ্ধিতকৰণ সিদ্ধান্তত তীব্ৰ প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰি ইয়াৰ ফলশ্ৰুতিত অঞ্চলটোৰ ৰাইজৰ মাজত উদ্ভৱ হ'ব পৰা সম্ভাৱ্য ভয়ংকৰ পৰিস্থিতিৰ পৰা ৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি কয়। Nelitum kechesong kecheng ru. Halaso ru, pini Samson Teron Milik pen danglo, penang KSA atum. Halaso apor ta nangthurdun ta pen nangchesong pusonte. Hala kecheng pen nangsi alanglitum ta nangchesongdun pusonte, pini laso ha non lapu-an kesung an ke leledeji pusi neli matha. Seta isi non ma isi mane kipu kangtung alam lahelo, non abangke totally mane nelitum ketheklong. Abangke non isi political isi color abangke pidun asonsi nelitum theklong. Lasi lason abangke nelitum choningrilo ba nelitum pu atum abangke lason political color nangkepidun abangke lason bibedet nangji pu abang. Athe itum kadokave ta chini, laso matters ke nonke purely court matters si dam. Court alongsi non Supreme Court alongsi laso aputhak abangke chedambomlo. Laso aputhaksi damtang 28 March arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen laso Supreme Court along kachedam. Laso aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kenep ukil sitame 28 March 2022 arni affidavit kipi pu alam ta nelitum arjulonglo. Lasi pini nelitum damtang Council CEM aphan, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen kachetongdam pen, pini ke alangli lamchak nangkipidun ateng pen, pini non pon ta laso lamchak ateng pensi CEM Tuliram Ronghang sir sitame itum aphan arjap thip pen nangchesongpilo. Laso pensi pini nelitum alangliphan chorovek nangji, athe pini Supreme Court case kachedam pulote kadokave tangka maha ko-an ne kedam, lake ilitum prai chinilo. Lasi non la-an sitame alangli nangklempi un nang. Seta halabangso ahut alangli chini pen jongsi nelitum along nangcherap nangchetudun asonte ansose labangso aputhak abangke aphrang pon unji apot. Alangli kipu apar kali derpiklo he. Lasi non apor ahut, non Karbi Anglong Autonomous Council election nangle dokdok ahut abangke kaprek kaprek jitu student organization pen chenglok political party atum je kaprek rat aphan kepamanghuji atovar labangso abang klempedet si keme, lasi neli pini nanglitum through di labangso appeal lo kachiningri pedopon. Lasi lahenlo neli APHLC aphan le punon, ba student organization aphan le punon, ba kaprek kaprek organization lason ba do tahai, je Karbi Anglong labangso alongle aputhak, jitu national park keparlo aputhak, eco sensitive zone aputhak, animal corridor aputhak, lahai kadokave kapamanghuji aphan jate nangbor-idet nangji, nangpamanghudet nangji, labangso aputhaksi neli nanglitum media through di pen nanglitum aphan isi kachiningri pedolo, prapjin pen labangso aputhak klardak pen pele nangpo. Lasi lahenlo neli ahin pen jasemet pini labangso press meet pen nanglitum aphan pachinipon nangtunglo, lapen kadokave labangso arlok arat aphan kepachini kangtung ta daklo, lasi ilitum phere nangne, Socheng Dhenta arat le punon, Duarbagori arat le punon, ilitum phere nangne, ilitum elongle, ephelang, lake pini kali hu hako iphu iphi adim mata bangso havar si kedo. Labangso havar kedo pen ajoksi pini abangke Kajir Ronghangpi pu amen pensi pini Kaziranga ta nangplang-ilo. Dolamara pra Rangsina Bey report, KAT News. সময় চাই বাণিজ্যিক বিৰতি। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। ভাৰত চৰকাৰৰ সাংস্কৃতিক মন্ত্ৰালয়ৰ পৰা প্ৰতি বছৰে north east cultural চেণ্টাৰৰ অধীনত সাংস্কৃতিক উৎসৱ অনুষ্ঠিত কৰি আহিছে। আন আন বছৰৰ দৰে এইবাৰ north east zone complex ডিমাপুৰস্থিত নাগালেণ্ড art and sculpture গাৰ্ডেনত সম্পন্ন হয় কালচাৰেল সাংস্কৃতিক মহোৎসৱ। North east zone complex ডিমাপুৰস্থিত নাগালেণ্ড art and sculpture গাৰ্ডেনত উক্ত সাংস্কৃতিক মহোৎসৱত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা কাৰ্বি ইউনাইটেড কয় অংশ লয়। কাৰ্বি ভাষাত সমবেত সংগীত প্ৰতিযোগিতাত দলটোৱে সমবেত সংগীত পৰিৱেশন কৰি উপস্থিত সকলোৰে মন জয় কৰিবলৈ সক্ষম হয়। সুৰ তথা আৱাস সংগীতৰ সমন্বয় অতি শ্ৰুতি মধুৰ গীতটোৱে সকলোৰে হৃদয় জয় কৰে। প্ৰশংসিত হয় হাজাৰ হাজাৰ দৰ্শকৰ। NEJC-ৰ সঞ্চালিকা শ্ৰীমতী গৌৰী বাসুৱে উদ্বোধন কৰা অনুষ্ঠানটিত উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আহি যোগদান কৰে। উল্লেখযোগ্য যে কাৰ্বি আংলং ইউনাইটেড কয় এই সাংস্কৃতিক যাত্ৰাত কাৰ্বি পৰিষদীয় MAC ক্ৰমে ৰিচাৰ্ড টকবে, পবিত্ৰ ৰংপিয়ে সহায় তথা বৰঙণি আগবঢ়ায়। যাৰ বাবে আন্তৰিক শলাগ জ্ঞাপন কৰে কাৰ্বি আংলং ইউনাইটেড কৰ নেতৃবৃন্দই। News Desk Report, KAT News. আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।